Akken teẓram, Berbère Télévision tbeddel ttawilat-ines ɣer Fransat ass n 17 nuvember akini ideg nella. Meɛna yewweḍ-aɣ-id yiwen usali i d-yeqqaren akken mazal tzemrem ad tt-id-teṭṭfem alamma d 31 yennayer 2015, neɣ aseggas-agi zdat-neɣ, sɣur Eutelsat 5 West, neɣ Atlantic Bird 3, akken yettusemma uqbel, akk akka t-id-tettwalim. Deg umenzu n furar i d-iteddun, Berbère Télévision ad terked di Atlantic Bird 3 neɣ Eutelsat 5 West di les fréquences-agi i d-tettwalim. Ad d-nesmekti kan, ɛla ḥsab yiwen udellel i d-yettqeddim ussan iɛeddan Kamal Tarwiḥt, amaynut-agi i d-iḍran, neɣ ideg i tekcem Berbère Télévision, iswi-ines d awenneɛ n ttṣawer am tilivizyuwat nniḍen. Seg Tizi Uzzu, Belqasem Muḥend Saɛid.